Nyob zoo cov phooj ywg, yog nej caum kuv qab thiab hnub no peb kuj tuaj nrog lawv cov phauj hlais cov nplej ntawm no yom. Peb kuj muaj li plaub leeg no, peb kuj hlais cov nplej ntawm no. Ces hnub no peb kuj tuaj pauv zog nrog phauj lawv hlais nplej na. Nej caum saib kuv hlais nplej os. Nyob peb teb chaws no ces peb hlais nplej no tag li xwb, peb lub neej Hmoob ces peb yeej khwv tag li no xwb na. Peb hlais tau ces peb muab coj tso ib qho ib qho no yom, qhia rau nej cov phooj ywg paub. Nej cov uas nyob teb chaws vam meej ces nej tsis paub tias hlais nplej zoo li cas. Peb hlais tau li no ces peb muab tso rau ib pawg ib pawg li no ces thaum twg qhuav ces peb muab sau ib pawg ib pawg ces peb coj mus tso ib pawg loj loj ces peb ho mus nqa rooj tuaj nplawm na yom. Tuaj nplawm tau ces peb ho ntiav hnab ces peb mam rho tsheb, tsheb cav tej tuaj thauj mus rau tom tsev ces peb mam li coj mus luam noj. Peb nyob teb chaws no mas peb khwv khwv tshaj plaws li os. Niaj hnub tiv tshav kub li no hlais nplej xwb. Tsis paub tias hnub no peb plaub leeg peb puas hlais tag thaj no yom. Ntau heev li tsis paub tias peb puas hlais tag li thiab. Peb tuaj pauv zog phauj lawv hlais nplej na. Nplej siab siab li los peb muaj ua ob peb plaub leeg thiab tab sis mas lawv ib co lawv ho mus hauj lwm no ces lawv mus lawm. Ces kuv coj nej mus saib kuv tus niam tsev hlais nplej. Koj hlais nplej puas sab thiab os? Tsis sab. Hlais nplej mas looj qhov ncauj tag nrho tib si. Nqhis nqhis dej los? Hnub no peb twb tsis nqa dej tuaj, tag kis hnov qab nqa dej lawm twb tsis nqa dej tuaj li. Ua koj yuav ua cas ua? Yog ib chim peb mam mus nqa na. Ces rau siab hlais ib pliag me ntsis rau kuv mam mus nqa tuaj. Kom txhob muab tso tuaj tuaj lam tsis qhuav na. Hnub no peb yuav hlais ntawm no mus no pem na, kuj tshuav tsawg tsawg xwb. Tej zaum kuv ntseeg tau hais tias nyaj peb hlais ib chim tsaus ntuj nyaj tej zaum tag lawm. Tag kis no peb hlais puag nram no tuaj na. Hlais puag nram no tuaj. Ces li ntawd cov phooj ywg, kuv coj nej sawv daws los saib peb hlais nplej li ntawd xwb na. Tsam no ces twb yog 11 moos peb yuav mus so su lawm thiab. Kuv coj nej los saib li ntawd na. Es nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws os.